Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama sallaita wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik wa sallim tasliman katsira. Faqala ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ibadiyalladzina amanu, inna ardi wasi'ah, fa iyyaya fa'budun. Sadaqallahul azim. Hadirin kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Mari sama-sama kita persembahkan puji beserta syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa pada kesempatan ini kita masih diberikan kesempatan dan kesehatan, masih sempat berkumpul dalam acara menyemarakkan syiar Islam lewat acara dakwah Islamiyah menyambut 1 Muharram 1430 Hijriah. Mudah-mudahan saja perkumpulan dan pertemuan kita pada malam ini akan mendapat ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat ma'as salam mari sama-sama pula kita bacakan, kemudian bersama pulalah kita alamatkan keharibaan Nabi yang tercinta, Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah mampu dan berhasil gemilang merubah pola pikir umat manusia, memperbaiki kehidupan umat manusia, memperkenalkan kebenaran agama untuk kemudian dilaksanakan dengan baik. Hadirin kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia, terima kasih banyak atas kehadirannya dan atas partisipasinya. Semoga saja acara ini pada malam ini tidak dinodai dengan hal-hal yang sangat menentang dengan ajaran kita, ajaran Islam. Kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia, nyoe pekarangan masjid. Jangan coba-coba masuk ke pekarangan masjid dengan busana yang tidak islami. Mai kamoe ka mutôb ulée, Teungku, kita kan udah pakai jilbab. Perintah agama menutup aurat, bukan hanya menutup kepala. Yang namanya aurat seluruhnya ditutup, bukan saja kepala auratnya. Di ateueh mutôb, di yup meubungkôh. Nyan hana beutôi. Meusiteungoh permanen hana muslimah. Semi pun tidak ada itu. Barangkali cuma beberapa persen saja. Anda yang menutup yang di atas bisa dikalahkan oleh yang di bawah. Karena di bawah super ketat. Nyoe peureulée taindahkan adoe-adoe meutuwah nyang dara-dara gata-gata nyoe. Mudah-mudahan Bapak dan Ibu sekalian yang berbahagia, dengan momentum tahun baru Islam yang kita sambut pada malam berbahagia raya ini, mari kita merubah sikap. Mari kita menjadi orang yang melakukan hijrah dengan baik. Mari kita menjadikan diri kita menjadi muslim yang benar sebagaimana tuntunan Allah dan tuntunan Rasul kita yang berbahagia. Dalam sebuah hadis, Rasulullah menyatakan, "Al-muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Orang Islam adalah orang-orang yang dapat selamat orang Islam yang lain daripada lisan dan tangannya. Selanjutnya, "Wal muhajir man hajara ma nahallahu an." Yang dikatakan orang yang berhijrah adalah orang-orang yang meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa Taala. Ini orang yang melakukan hijrah. Hijrah, Bapak Ibu sekalian, bukan dalam arti hanya melakukan perbuatan baik-baik saja. Sementara yang jelek-jelek terus juga digiatkan. Tidak demikian. Hijrah tapeubuet suroh peujiôh teuga, nyan hijrah, hadirin berbahagia. Meninggalkan pekerjaan-pekerjaan yang tidak baik, mari kita tinggalkan dengan penuh iman dan ridha Allah Subhanahu wa Taala. Teuma meunyo tapeubuet suroh mantong hana tapeujiôh teuga, jangan harap Allah akan ridha kepada kita, Bapak Ibu sekalian. Yang dilakukan oleh rasul-rasul kita tempo dulu, itu adalah sesuatu yang membuat Allah itu reda. Ridha kepada mereka-mereka semuanya, meskipun perintah itu pahit sekali, hadirin berbahagia. Ridha kepada Allah tidak bermakna memilih yang enak-enak kita saja, tidak juga, Pak. Kon nyang mangat-mangat mantong tapiléh ridha kepada Allah. Lôn ridha kepada Droeneuh, ya Allah, ya Tuhanku, balong baju sie manok mantong. Ya Allah, lôn ridha kepada Droeneuh, ka gét lom jabatan thôn nyoe. Begitu di bangku panjangkan hana ridha lé. Seumayang-seumayang ka beu, pakat seumayang lé ngon, seumayang droe lé ka hana sim tamah basa. Iroe ka leuhop. Iroe bak mata air, iroe bak ié mata. Hana ridha lé. Watée geubi nyang mangat-mangat, seunyum-seunyum, watée geubi nyang phét-phét, beungéh di keu Tuhan, seumayang-seumayang tinggai, itu tidak ridha. Kenapa kita harus mencari ridha Allah? Tidak akan kita peroleh rahmat Allah tanpa didahului oleh keridaannya. Orang-orang yang sudah mendapatkan ridha Allah, diberikan rahmat oleh Allah. Selanjutnya pada gilirannya, pada saat itulah Allah memberikan kebahagiaan kepada manusia itu dunia dan akhirat. Karena dia sudah ridha. Watée tanyoe ka ridha kepada Allah dengan sedikit rezeki, Allah juga ridha dengan ibadah kita yang sedikit yang kita persembahkan. Karena watée geubi rezeki bacut hana pép-pép. Tarencanakan beumeurumpok rezeki uroe nyoe 500 ribée rupiah, nyang meurumpok 50. Ya Allah, aku ridha kepada-Mu apa yang Kau berikan, ya Tuhan. Sehingga pada saat tanyoe sakét, leumoh, hana mampu taseumayang sunat, tapi seumayang wajéb walaupun taduek talakukan. Ya Allah, malam nyoe han ék lôn seumayang sunat, ya Allah. Meungon duek pih han ék, Allah akan berikan keringanan buat kita. Kenapa? Karena pada saat Allah memberikan sesuatu pada kita, walaupun itu minim sekali, kita ridha kepada-Nya. Toh nanti juga Allah akan ridha kepada kita pada saat kita persembahkan sesuatu yang kurang optimal kepada Allah Subhanahu wa Taala. Marilah kita mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala. Radhiyallahu wa radu anhu. Radhiyallahu anhum, Allah ridha kepada mereka. Mereka juga ridha kepada Allah Subhanahu wa Taala. Inilah saling meridai, Bapak Ibu sekalian. Jadi jangan kita hanya mementingkan diri kita sendiri sementara kepentingan Allah kita abaikan, tidak. Jadi marilah dengan semangat tahun baru Islam, beuna perubahan. Bapak Ibu sekalian yang berbahagia, itamong thôn barô Islam, itu bermakna, meumakna geutanyoe ka tamah umu sithôn teupot treuk. Meunyoe thôn nyang ka u likot na umu 70 thôn, nyoe ka meutamah sithôn teuk, ka 71 teungku. Nyan bak adat, bak hakikat ka matrét u likot umu. Andaikan jatah umur kita yang dijatahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala 72 tahun, begitu masuk tahun baru Islam sudah tambah setahun lagi secara adat, artinya secara hakikat umur kita tinggal setahun lagi, Pak, karena ka 71, jatah 72, sithôn teuk. Makin treb, makin toe, makin toe, makin toe dengan kubu. Adakah kita melakukan semacam muhasabah, introspeksi diri? Kita tanya dengan diri kita sendiri, apa yang telah kita persembahkan hari ini untuk hari esok yang lebih baik di akhirat? Hadirin berbahagia. Bukan menghayal dengan penuh angan-angan tanpa bekerja dan sebagainya. Tidak juga. Mari kita introspeksi, hadirin berbahagia. Kita duduk merenung, "Ya Allah, banyak sekali dosa yang telah kulakukan kepada-Mu, ya Tuhan. Berikan aku kesempatan untuk memperbaiki semua ini, ya Tuhan." Inilah orang-orang yang menyesal terhadap perbuatan di tahun-tahun kemarin, hadirin berbahagia. Jadi hari ini harus lebih baik daripada hari kemarin, supaya kita tidak rugi. Kemarin, tentu saja kita kurang rajin dalam ibadat, tapi hari ini kita tingkatkan. Besok, mesti lebih baik lagi daripada hari ini. Istilahnya, today must be better than yesterday. Beuleubeh gét lom ukeue singoh. Singoh beuleubeh gét lom, hadirin berbahagia. Bék uroe nyoe na seumbahyang sunat. Singoh wajéb-wajéb lam pageue. Peulom teungoh jak mé-mé. Surée éh sapo-sapo uroe-uroe Minggu. Hai surée éh nyan. Hai surée éh lah. Surée-surée ka keunong éh. Artinya ikan-ikan yang sudah tidak segar lagi kan mesti pakai es dia. Sehingga tempatnya di belakang kan. Uroe Minggu di Aceh, oh, fenomena ini terjadi sekarang hebat sekali di Aceh. Na teumpat tamasya, na teumpat rekreasi, trok keudeh peue-peue na teupeubuet-peubuet aju adoe meutuah. Bapak dan ibu pun ada kegiatan tanpa menghiraukan anak-anaknya, tidak membuat Allah ridha. Jaga baik-baik mereka. Ho jak watée uroe payah jaga, payah periksa. Payah tanyong, "Sudahkah anda salat? Ka aneuk lôn ka lheueh ka seumayang?" Kon pajoh bu tanyong. Tapi umumnya kita ramé-ramé tanya, "Nak, udah makan? Jangan terlambat makan, Nak. Nanti sakit maag." Bu hanjeuet teulat pajoh. Seumayang jeuet, karena abu pih teulat. Bukan begitu ajaran Rasulullah. Setiap tahun kita peringati Isra Mi'raj, Maulid Nabi, 1 Muharram dan sebagainya. Kan ingin mengenang apa yang dilakukan, kiprah beliau macam apa. Kinerja Nabi Muhammad tempo dulu macam apa. Ingin kita membuat menjadi teladan, suri teladan yang baik bagi kita pada hari ini. Tapi setelah itu kita peringati, hadirin berbahagia, hilang begitu saja, hadirin berbahagia. Gadoh, Muhammad tidak lagi dijadikan sebagai best example in their life. Hana lé ipeujeuet sibagoe contoh teladan yang baik dalam rumah-rumah tangga mereka. Nyang tatanyong bak aneuk miet uroe nyoe, toh idola kah? Hai teupeue kheun Nabi Muhammad. Mana idola kamu, Nak? Michael Jackson. Mana idola kamu, Nak? Inul Daratista. Karena goyangnya aduhai. Abu-abu syiek teubleuet bak deungoe. Nyan sampol. Apakah itu kemajuan? Itu kan kemunduran, hadirin berbahagia. Maka teungku-teungku yang berbahagia, yang lôn tuan muliakan, malam berbahagia raya nyoe. Makin treb, makin panyang umu, makin panyang, makin paneuk umu, makin toe alam barzakh. Beusadar. Beusadar. Nyang linto barô beusadar, maté dua uroe teuk. Uroe nyoe taduek ateueh peulamin, teuk siat teuk meuninggai. Bèk teungoh duek, teungoh teuingat sang-sang nyoe raja suroe han meuninggai-meuninggai. Sehingga linto barô lupa salat, nyang dara barô nyan apalagi kan. Karena sudah di-make up seluruh tubuh. Ka teuduek. Peulom na dayang tukang pot. Bulèe mata ka lagèe bulèe mata jampok inong tu. Nyan hana teuingat Tuhan. Ini saya perhatikan sekali nih, Pak, maaf ya. Jarang sekali pengantin itu waktu salat zuhur itu melakukan salat. Jarang sekali. Ini luput daripada pantauan kita kan. Teuduek meunan. Hana seumayang. Karena raja siuroe, putroe siuroe. Geudam teuka geulantie, tampong-tampong rumoh gadoh, ureueng duek lam rumoh meuninggai. Barô tateupeue droe teuh. Apakah begitu caranya? Tidak juga. Di mana saja Anda berada, dalam kondisi apapun juga, salat jangan pernah Anda lupakan. Kenapa kita sebentar-bentar teringat, "Saya belum makan nih. Kamu duluan ya, saya belum makan." "Ayo, ayo, Pak, cepat-cepat, Pak." "Eh, kamu duluan lah, belum makan nih." Kalau itu kita tidak lupa, jangan lupa juga salat lah. "Ayo kita ke sana dulu." "Eh, kamu duluan lah, saya belum salat." Bagus. Dara barô teuduek nyan. Hai jeuet kheun bak ureueng pungui dara barô, "Bu, bukakanlah baju-baju kerajaan ini hari ini. Sebentar aja, nanti kita ganti lagi." "Kenapa emangnya? Ini payah sekali urusannya." "Nggak apa-apa, nanti honornya ditambah. Saya mau salat. Lôn keunong dong keu barat, peuet rakaat. Bèk geutrom lé malaikat." Meunyoe na ureueng peugah meunan bak ureueng pungui dara barô, di ureueng pungui dara barô pih geukheun, "Oh mai, lôn ka 12 leubeh droe geupungui ureueng, han top sabé pri teuma." Beutingat, beutingat. Padum na le linto barô. Jeuet. Jeuet lagu nyan. Apa han jeuet lagu pre? Wa bak judo meukhanduri, kadang-kadang hai teungku, kafan barô karab geubi. Padum na le ureueng tuha, Cita-cita beupanyang umu, umu gobnyan cit ka mala, tinggai sijumpa deungon kubu. Padum na le ureuëng tuha, cita-cita beupanyang umu, umu gobnyan cit ka mala, kadang losa lôb lam kubu. Padum na le ureuëng inong, that meukeunong bak meu-upat, hana geuthée geutarek nyawöng, malée teudong disinan rab. Padum na le hakém-hakém, asoe jahim óh uroe dudoe, huköm dipeubeda sabab le jiba bungöng jaroe. Bapak Ibu sekalian yang berbahagia, yang terhormat, pada malam ini, ngon hana kureueng lôn hormat gurée-gurée dan bapak-bapak mandum. Nyan adalah peutuah lewat syair nyang sampaikan lé ureuëng tuha geutanyoe jameun. Trok ngon singoh mantong hana kolot, jeuet pakai. Bapak dan Ibu sekalian yang berbahagia, taulang bacut bacut teuk. Keuridaan geutanyoe kepada Allah, Allah akan rida kepada geutanyoe. Allah akan ngieng kepada óh na rida geutanyoe. Pada saat geutanyoe geubi musibah tsunami lé Allah Subhanahu wa Taala, na ureuëng nyang berbahagia nyang murtad. Na ureuëng nyang sampai murtad Bun Patéh. Saya itu wawancara sendiri dengan beliau. Pada saat dia mengatakan, "Apa Tuhan, Tuhan itu tidak melihat dengan adil," katanya. "Salah apa keluarga saya sehingga semuanya dihabisin oleh Allah Subhanahu wa Taala? Keupeue geucok abéh lé Allah Taala? Lôn tok tinggai sidroe, hana adé Tuhan." Nyan ureuëng-ureuëng di luwa garéh. Iteubiet luwa garéh teungku, teuka geubi mudarat. Nyan watée tsunami, nyan inoe Banda Aceh. Na cit nyang kheun meunoe, "Adak kutusoe mé ié tsunami kutimbak." Tidak reda dengan yang apa, yang menyakitkan dia, reda kepada yang senang-senang saja. Mari kita lihat, Bapak Ibu sekalian berbahagia. Ketika Nabi Ibrahim diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk menyembelih anaknya. Menyembelih anak, Pak, tidak gampang. Tidak mudah. Menyembelih kerbau saja, menyembelih kambing saja, menyembelih lembu saja di saat Idul Kurban, tidak semua orang melakukan. Setuju bak geutanyoe, hana setuju bak mak aneuk miet. Tabloe leumo saboh hai tasie nyang 7-7 juta. Takeureubeuen. Sidroe cit asai kana péng kamoe. Kon takeubah kon. Tapreh-preh kupon gob dah jeuet. Nyang sie meuteumé pajoh uroe raya jih, bèk kabuet that droeneuh. Sikeutép na péng grok-grok keu lé keudeh. Ini tantangan. Istri kita tidak reda. Tasie aneuk kaméng saboh. Peue tasie kaméng saboh, tabagi-bagi keu aneuk yatim. Hai, kon droe mantong nyang kaya lam gampông nyoe. Kaya saboh Honda, meuseudeukah saboh moto. Tantangan juga, kan? Ini tantangan. Nabi Ibrahim geupeurintah lé Allah Subhanahu wa Taala menyembelih anaknya. Bukan ternaknya, anaknya, Bapak Ibu sekalian. Aneuk geuh sie. Karena meunoe, meuseudeukah Nabi Ibrahim nunggu hana tanggong-tanggong. Meunyoe tanyoe, barangkali bahasa geutanyoe dalam bahasa Aceh, barangkali termasuk pembicara pada malam ini. Geutanyoe, dalam bahasa Aceh. Arti jih, roh droen, roh ureueng peugah. Watèe tameuseudeukah tanyoe kan taluek langkeh meunoe. Watèe lheueh taluek langkeh, tajeungeuk. Ya kan? Kita lihat dulu, ini uang berapa ini? Ôn padum ya? Ôn 50 ribèe. Cilok besar kan? Kita sortir benar. Sehingga deuh-deuh ôn 1000 nyang ka leumah leumbut. Barô tajok. Apa nunggu? Teungku pepek keudroe likot. Ajarakallah fi ma'asita. Tapi Nabi Ibrahim nunggu aneuk geuh sie. Watèe geukeureubeuen aneuk-aneuk binatang dum nyang berbahagia, gohlom meurasa hasé. Sehingga para malaikat kagum kepada apa yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim Khalilullah. Tahe geuh. Makanya hadirin yang berbahagia, malaikat basa nyan geukheun lé Allah Taala. Itu coba kamu lihat apa yang dikerjakan oleh hambaku. Kan kalian itu dulu kan memprotes kenapa manusia itu harus ada di muka bumi. Lihat apa yang dikerjakan oleh kekasihku. Aneuk geucok geujak sie. Watée Nabi Ismail, hadirin berbahagia, ka rayeuk. Ka na umu sekitar 13 thon atau na nyang peugah tujoh, mai tanyoe bèk tampake masalah jumlah meunoe. Hana watée. Geupeukajak, geupeugah bak Hajar, bak mak geuh. Bak mak Ismail. Tapeungui aneuk tanyoe siat. Tapeusôk bajée beugöt. Tasugok ôk, taboh wangi-wangian, supaya dia nampak ganteng. Memang dia ganteng, supaya lebih ganteng lagi. Nabi Ibrahim geucok sikin saboh, geucok taloe sikrek. "Ayo nak, kita main-main." Geujak. Geuneuk jak sie. Karena ka lheueh geupeuingat berkali-kali lé Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang berbahagia, watée ka geupastikan lé Nabi Ibrahim bahwa perintah itu benar datang daripada Allah, dia melakukan dengan baik. Geumé Nabi Ismail. Ija Iblih teungku. Iblih hana tom sibuk lagée sibuk bak uroe nyan. Iblih paleng seunang meunyoe gob susah. Dan cukôp susah eunteuk ka seunang gob. SOS. Susah orang senang, senang orang susah. Ketika orang sudah susah, dia senang sekali. Alhamdulillah, ka keumah po pulan. Bahasa-bahasa yang digunakan pun bahasa spesifik, keumah. Nyan bahasa spesifik. Ya. Watée gob ka seunang, meutumpôk dudoe jih. Keu lé ma aneuk miet, anan pajoh bu agoe yah. Ayo geupajoh, geupajoh droe keu lé. Pakon jeuet meunan mang, ka meujeuem-jeuem ka dudoe ka meupikiran. Ka seunang ka cukôp susah. Pakon po pulan jih ka jabatan barô lom, ayo geupiké salah. Padahai kan hayeue lom jih. Oh, nyan nyang piké sampai tilhôi igoe-igoe nyoe. Nyan model ureuëng nyang berbahagia. Jadi watée gob seunang jih susah. Watée gob susah jih seunang. Nyan identik ngon Iblih. Watée Nabi Adam ka seunang-seunang, na saja apui peugah jih. Watée Nabi Ibrahim keuneuk jak lakukan peurintah Allah, han ipeuduek buet laén jak peukaru Nabi Ibrahim. "Ibrahim, apakah anda tidak melihat bahwa begitu ganteng anakmu? Peue na geulantoe laén nyan Ibrahim lé takoh takue aneuk nyan?" Hai, ka jak beugadôh keudeh lé, nyoe urusan lôn ngon Allah. Nyoe peurintah Allah. Ma ék na peurintah Allah geukoh, yue takoh takue aneuk-aneuk miet. Hana ka teupeue kah, ka jak beugadôh keudeh. Cok neubatée gam geutakat. Péh ulée tiga Iblih beurangkat. Hana keumah Ibrahim, hai patéh batée. Ijak bak Hajar. "Hajar, ada apa?" "Teunang mantong taduek, ah. Maho kujak." "Aneuk keuh ka imé lé ayah keuneuk jak koh takue. Kamu enak-enak duduk di rumah, itu anakmu Ismail sudah dibawa oleh ayahnya ingin dikorbankan." "Emangnya kenapa? Emangnya ada orang ingin menyembelih anaknya? Apa sebabnya? Kan katanya perintah Allah itu menurut suamimu." "Ai, bék ka peugah nyang kheun-kheun. Meunyoe memang nyan geulakukan, lôn rela kugantoe ngon nyawöng lôn. Ka jak beugadôh keudeh. Bék ka bubakée lôn lakoe aku." So Iblih mandua hai saban. Kita jaweueb bak Ismail. Mai. Nyang kupeugah bak droe keuh, ka grok-grok, ka grok-grok baju. Nyang keu nyang meu'en beukapaté lôn. Jakoe takue kah? Pane nyang kheun-kheun, sejak kapan kita pernah dengar ada orang tua menyembelih anaknya? Memang tidak ada sejak kapan ikheun lé Iblih, nyang keu sejak uroe nyoe. Beumeuka mi ayam meu'en, bupane na ureuëng nyang meu'en ngon parang, ngon taloe. Atau ngon eu kah ureuëng meu'en parang, ureuëng meu'en taloe? Jakoe takue kah nyan? Hai. Kalau memang itu perintah Allah, aku rida. Emangnya kenapa? Palak. Iblih, meunyoe nyan beutôi-beutôi peurintah Allah geuyue koh takue lôn bak jalan Allah, saya rida. Sorry, it is none of your business. Kon urusan kah nyoe, ka jeuet beurangkat. Geucok neubatée geutakat lom. Gadôh Iblih. Nyang keujeuet watée tajak keudeh u tanoh suci na takat-takat nyan. Takat neubatée. Nyan roh Iblih malado ureuëng teugeurôm keudeh ukeue, ateueh talak droe keunoe, keunan droe Iblih. Keunan teuh ureuëng woe deh. Teuh ureuëng woe deh geupeugah, "Idroe watée kutakat nyang kulontar jumrah. Ateueh talak droe kutujoh neuk keunoe." Ikheun lé ureuëng laén, "Karena droeneuh Iblih." Meugisa, karena rom nyan rom Iblih, Pak. Mengusir iblis. Karena iblis bukan yang lain, memang dia yang iblis, ya sendiri, dia sendirilah yang terusir. Bapak dan Ibu sekalian yang berbahagia. Nabi Ibrahim neukheun bak aneuk, "Ya bunayya, wahai anakku, inni ara fil manam anni adzbahuka, fanzur maza tara." Wahai anakku yang tercinta Ismail, sesungguhnya aku melihat menyembelih kamu, Nak, di dalam mimpiku. Lalu peue lôn kalon lôn sie gata bak jalan Allah. Fanzur maza tara. Maka perhatikanlah, wahai anakku, bagaimana pendapatmu. Nyoe bahasa seorang ayah yang cukup sopan kepada anaknya. Bagaimana pendapatmu, Nak? Ismail menjawab, "Ya abati, wahai ayahku yang tercinta, if'al ma tu'maru, satajiduni insyaallah minas sabirin." Ayah, wahai papiku yang tercinta, lakukanlah saja kalau memang itu perintah Allah. Dan ayah akan mendapatiku menjadi seorang anak yang sabar. Insya Allah. Luar biasa hati berbahagia. Tercapai sudah keinginan Nabi Ibrahim ingin memiliki anak yang saleh. Ka trok janji Allah geubri aneuk nyang saleh kepada Nabi Ibrahim. Tidak ada tandingannya, Pak. Bapak Ibu sekalian yang berbahagia, geucok Nabi Ismail lé Nabi Ibrahim ini dalam rangka mencari ridha Allah, Pak. Geuikat. Geupeugah lé Ismail, "Ayah, neuikat jaroe, Ayah. Neuikat gaki-gaki lôn, Ayah." Luar biasa persembahan Ismail kepada agama Allah. Apakah hari ini kita melakukan hal ini, Bapak Ibu sekalian? Ismail mengatakan kepada ayahnya, "Ayah, ikatlah tangan dan kakiku, ikatlah badanku, supaya nanti pada saat ayah melakukan penyembelihan itu, saya tidak bergerak-gerak yang membuat ayah tidak ikhlas melakukan perintah Allah Subhanahu wa Taala." Subhanallah. Bapak Ibu sekalian yang berbahagia, anak-anak yang model beginilah kita mohon kepada Allah setiap saat. Talakée bak Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Allah, neubi keu lôn aneuk nyang saleh. Bék aneuk nyang salah. Bék meurumpok aneuk jeulatang mulat." Aneuk ramé rumoh. Tapi model-model jih nyang angkot-angkot di uroe Minggu. Nyang inong diangkot lé aneuk agam, nyang agam angkot aneuk inong. Bah beureuloh mandum keudeh. Sehingga gohlom peue-peue meutapakèk gohlom até meureubahagia, kroas kanco. Karena terjadi free love luar biasa sekarang di Aceh. Sineuk kalon ureueng nyang Bapak Ibu sekalian yang berbahagia. Gamba-gamba porno beredar di HP. Bak HP aneuk miet. Bak HP beredar gamba porno. Gamba main tinju. Sehingga tadeungoe lé kana aneuk miet tingkat kelas sa SMP ka berbuat mesum. Ini karena ketidakketelitian kita dan kurang kepedulian kita terhadap anak. Aneuk miet han tem seumayang, hana masalah, tapi berbahagia. Jadilah rumah tangga yang baik. Beubangga geutanyoe ngon aneuk nyang saleh. Beutem seumayang dan watèe azan maghrib beutem kheun lé aneuk. "Ayah, itu suara azan, Ayah." Dan ayah jangan marah. Itu artinya rumah tangga Anda sudah berhasil. "Ya Allah, aku bersyukur kepada-Mu, anak saya hari ini mengingatkan saya tentang memuji-Mu, ya Tuhan." Jangan marah. Jangan memarahi mereka. Bèk beungèh keu aneuk, ipeuingat ka ibang. Maladum yah pane na. Yah ka ibang, labuek dah kah? Ka pike kah lôn hana deungoe, ka pike lôn klo. Nyan-nyan that kah manyak mantong gantung untuk kupabeh mama, mama ilakèe pabeh. Ayah apaan itu? Ayah atom nyan dum. Ayah karbitan. Padahai kon taajarkan kepada aneuk. Beutaat, beujeuet keu aneuk nyang saleh sehingga Allah ridha kepada keluarga kita. Suara azan di mana-mana, hentikan segala kegiatan supaya agama Allah tetap jaya di nanggroe Aceh Darussalam. Dah hana tajaga tanyoe pih agama Allah tetap gèt, tapi nanggroe nyoe bubèk iwèh. Di nanggroe Aceh Darussalam beulagèe jameun lagèe masa indatu geutanyoe. Aceh Seuramoe Mekah, hadirin berbahagia. Beujeuet keu lé gob nyoe inilah Serambi Mekah. Mai tanyoe uroe nyoe hadirin berbahagia, nyang peunteng tajaga seurambi, Meukah hana jak-jak keudroe. Suara azan maghrib leubeh le luwa meuseujid ureuëng nyang dalam meuseujid. Malah meuseujid raya na muazin-muazin nyang selektif that-that cit. Nyang rhoi gampông-gampông na peue takalon. Aneuk muda di teupeu gadoh keudroe. Sabab honda ka na meunyoe ka jak tahu nyang na jijengki rumoh. Ureuëng nyang dreueng keunoe, dreueng keudeh. Gampông Bileue deungon. Allah Akbar, Allah Akbar. Peugeubang, peugeumong, peupeugah haba hana teuh beda. Allah Akbar, Allah Akbar. Lagée-lagée suara muazin Masjid Raya, subhanallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibeudôh bulée ureuëng nyang na, na bulée. Nyang ka hana na lé bulée, peue ibeudôh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureuëng mulai lah bak wudhu, sidé, keunoe dan sebagainya, ureuëng berduyun-duyun lagi berbahagia. Seunang that até takalon. Subhanallah. Menuju ridha Allah. Lagée nyan. Mata uroe ka seujôt, ka seujôt keudeh. Tanyoe pih taseujôt keudeh. Kala matahari condong berlalu, pigi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru, supaya umat tunaikan salat. As-salat, as-salat. Ombak lautan berpamit undur, nelayan bergegas menuju tepi, bertakbir, bertahmid, serta bersyukur, memohon ampun pada Ilahi. Kupandang lepas samudra luas, betapa besar kudratnya Tuhan. Tunaikanlah amalmu dengan ikhlas, semoga kelak peroleh balasan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nyang lagée nyan nyang peureulée talakukan ngon kaum dua. Man saboh rumoh tangga. Insya Allah hana lé bala di Aceh. Tapi meunyo lagée-lagée asai tapi na lom tsunami nyang keudua, hana phon ngieng-ngieng dalam. Na lom. Meurasa ka 5,7 lom geumpa. Watée nyan sagai teuingat keupada Allah. Gak, geuyok-yok. Le. Langsung la ilaha illallah. Meuhan pane na meugrib bak rek, bak kafe-kafe, opo ya Allah, ya Tuhan Allah. Nyoe mari lé geutanyoe berbahagia. Kembali cerita bunoe. Oh, watée Nabi Ismail hadirin yang berbahagia. Ka geuneuk sie beutôi-beutôi lé Nabi Ibrahim. Neukalon keuridaan kiban kepada Allah. Dan bagaimana balasan Allah kepada orang yang telah rida kepadanya. Manakala ka geusue tikieng geuneuk sie, malaikat i langét geukagum. Geutakbir hadirin berbahagia. Geutakbir malaikat. Karena pakon geutakbir? Nabi Ibrahim geutakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Geusambong lé Nabi Ismail. Allahu Akbar walillahil hamd. Begitu ridha Nabi Ibrahim. Allah menggantikan Ismail dengan seekor sembelihan yang cukup besar, hadirin yang berbahagia. Demikian balasan Allah kepada orang-orang yang berbuat baik. Inna kadzalika najzil muhsinin. Nyan balasan Allah kepada ureuëng nyang ridha terhadap Tuhan Allah Subhanahu wa Taala. Bapak dan Ibu sekalian berbahagia, andai kata Penyembelihan terhadap Ismail sempurna dilakukan. Maka hukum menyembelih anak sunat, Bapak Ibu sekalian. Andai kata jadeh geukoh takue namiet Ismail, nyang tanyoe koh takue namiet sapo-sapo sunat. Ma meunyoe harôh sunat hukum jih koh takue namiet, cit teumike tu, tateumé koh. Halo, teumé koh. Sama teumé koh. Di satu sisi kita ingin mencari pahala. Di sisi yang lain anak kita sendiri yang korban. Sehingga tapeugah bak namiet. Neuk, awak kah 12 keu kah, neuk. Peue meukleh keudeh saboh. Ya, bèk macam-macam. Haba-haba laén hana, ya. Ipeuingat lé gob, "Teungku, Teungku, Bapak, Bapak kan udah punya anak 12. Kok satu pun belum disembelih, Pak? Apa nggak tahu itu syariat? Apa nggak tahu itu mendatangkan pahala? Dan bila tidak dilakukan akan mendatangkan murka Allah, meskipun itu sunat." "Oh, tapi ya, ya. Tapi bagaimana dengan anak-anak saya?" Tanyakan mereka lah. Sitanyong kesediaan awaknyan, lagèe Nabi Ibrahim geupeugah bak aneuk. Oh, di dia peugah bak aneuk. Aneuk-aneuk lôn mandum, untuk malam lheueh bu maghrib, rapat. Rapat apa, ya? Rapat rumah tangga. Aneuk miet, ada yang bak aneuk miet, bak mak, "Mak, peue rapat, Mak?" "Mupan na kuteupeue, bak lôn hana peugah." "Tapi Mamak kan sekretaris." "Ya kan nggak dikasih tahu mau bagaimana." "Ya sekretaris, sekretaris, iboh, iboh mantong, buet na yue." "Oh, meunan, meunan. Oh, berarti diktator that, ya?" "Ah, ada diktator pih kah." "Oh, meunan, meunan." Jadi duek di rapat, bos ikeue pimpin rapat. Sekretaris, belawi. Nah, anakku sekalian, nyoe lôn tuan hai gata bak malam nyoe, lôn tuan, lôn ingin bicarakan masalah agama Allah Subhanahu wa Taala. Sebagaimana tateupeue lé gata bahwa jameun Ismail geukeureubeuen lé Nabi Ibrahim lé ayah. Maka huköm jih ateueh umat Islam bak uroe nyoe, keureubeuen aneuk miet saboh-saboh adalah sunat. Tingkat nam boh watèe ka na aneuk miet nyang ka sunat saboh, umpamanya ya. Mampu lom gata aneuk meutuwah ka seulusen. Lôn lakèe bak gata aneuk meutuwah tatulông lôn meutuwah, tatulông mak teuh. Bèk sampai geutunggè lé Allah singoh di uroe dudoe di akhirat malèe kamoe aneuk. Ikheun lé aneuk nyang tuha, "Ayah, nyang reuncana keuneuk peugah peue?" "Meunoe ya, lôn lakèe keuseudiaan awak gata soe nyang takeureubeuen. Situnyok jaroe asai lam kawan nyang soe tem keureubeuen." Nyan hana soe ureueng mumang nyang tunyok jaroe. Tu iem keuh. Peue hana katanyong keuh? Hana tanyong-tanyong ayah meunyo nyan haba. Ikheun laju lé aneuk tuha, "Dak meukeuteupeue nyan rapat. 3 minggu han kuwoe rumoh." Peue rapat hana peugah-peugah bak gob leubeh awai. Lôn han kutem yah. Lôn keuneuk udeb-udeb, lôn keuneuk jak mantong boh nyan, lôn keuneuk buet-buet peue na galak ku lé. Bèk neupaksa maté lôn ayah. Hai dah bubuet teungku, meunyo nyan keujadian jih. Ini andai kata ya. Tapi bèk ya, hana jadi. Geutem aneuk miet leumeh dua ya, meunurot kah kiban aneuk. Hana peue-peue ya, hana peue-peue peugah. Saban, idem ngon abang. Aneuk leumeh lhèe, "Ayah, sampai até keuneuk keureubeuen lôn, lôn kon barô semester 6 kuliah di Unsyiah, masa neujak keureubeuen lôn? Masa ayah tidak kasihan sedikit pun sama si kakak?" Hai jih kakak, karena inong jih nyang tuha. Nyang leumeh peuet kiban? "Ayah, lôn kon semester ukeue krok as bak kedoktoran. Meu'ah gohlom teumé krok, ka neujak krok droeneuh." Anak yang kelima macam mana, bagaimana? "What do you think, anakku? Bagaimana pendapatmu?" "Saya juga identik begitu, idem begitu ya. Saya nggak siap kok. Kok dikorbankan? Kok saya disembelih, Ayah?" "Enggak, maksudnya bukan kamu. Siapa pun yang mau di antara kamu, saya tanya kamu mau tidak?" "Ya tidak maulah." Yang keenam bagaimana? "Lôn, Ayah. Lôn uroe Jumat nyoe atau buleuen ukeue ujian. Meuujian gohlom kuikot, gohlom puih até lôn peue lulôi, peue han lulôi, ka awai neujak koh takue. Saya tidak siap, Ayah. I'm not ready yet." Yang ketujuh, "Ayah, lôn kon barô glah lhèe SMA, Ayah." Yang leumeh lapan, "Ayah, kan lôn baru tunangan, keuneuk meukawen, masa neubi ék tangen lôn? Masa lôn neubi meukawen, Ayah?" Dan sebagainya, macam-macam lah alasan. Trok bak aneuk miet nyang ubit. Nyang ke-12. Buka nyang keuneulheueh kiban. Geuseuôt mai. Dan macam-macam. Manyak mantong. Tantangan semuanya. Oke, ban cara meusidroe na setuju. Beuka jih meusoe jimantasi nyoe. Tuan nyang tuha kali kamoe pike-pike ya, ka keudroe anda peuleupah nyoe geude. Andai kata memang kedemikian kejadiannya, kalau bapak enggak yakin begitu, coba-coba sajalah. Si tanyong pendapat aneuk miet, keuneuk koh takue jih, sini. Meunyoe bibi jadeh, meunyoe kon tameuawai-awai koh takue. Teungoh taeu, teungoh meungoh, hana lé ulée. Atau paling kurang anak kita semuanya akan berangkat meninggalkan rumah. Ipeugah lé aneuk miet bak adoe, "Dek, bèk kamayiem adoe. Uroe raya jih keuh. Bungkôh bajèe adoe mata jak." Mampu na ba ayah geumubuet. Ayah geumubuet, bèk katanyong beuna ba bak ayah. Geumubuet, geupeuhabéh keuh. Lagèe rumoh jih. Tujoh ureueng, nam tinggai. Sudah na gudang lé. Ini, Pak, kita tidak sanggup. Dan kenapa sampai tidak jadi? Tentunya saja Allah Maha Bijaksana, mengetahui segala-galanya, Pak. Allah tidak memberatkan sesuatu pekerjaan kepada hambanya. Yang hamba itu sendiri, Allah yakin benar tidak mampu dilakukannya. Bapak Ibu sekalian berbahagia, Nabi Ibrahim watèe geupeubuet geumita ridha Allah. Geujak peukeumah tuhan-tuhan patong beurhala. Akhirnya itiek lam apui. Siap. Trok lam apui peunang pép-pép. Peunang keu lam apui. Ya Allah, ya Tuhanku, nyan buet kubuet nyoe balasan. Sampai até kan. Masa jih kubuet nyoe ka neuteuet lôn pulang puléh. Ndak ada komentar begitu. Nyang na geukheun zikra lé Nabi Ibrahim, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Tawakal ala Allah Subhanahu wa Taala. Nyan nyang penting hati berbahagia. Kon mupép-pép. Itanyoe peue nyang geupeuteuntèe lé Allah nyang hana gèt, simalam beungoh mencari kambing hitam atau mengkambinghitamkan orang lain. Kon taintrospeksi droe peue salah tanyoe deungon Allah. Tapi tamita gob beusalah meutujoh droe teuk. Peue sit lagèe tanyoe jak lam jrông. Meubloh gaki lam aèk leumo. Tadong u binéh, tanonton teuk soe-soe bloh lom. Kon tadong tapeuingat, awas. Barang berharga. Apa itu? Lembu punya tai. Tapi ka meunan, nonton. Lam teupot. Sam roh ka dua. Roh sidroe teuk. Lhèe. Bak trok tujoh droe, tujoh teubangai keu lôn mantong. Puas dia. Bapak Ibu sekalian yang berbahagia, Nabi Ibrahim, dia rida terhadap ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Tangieng até Nabi Muhammad. Geumita ridha Allah Subhanahu wa Taala. Bapak Ibu sekalian yang berbahagia. Watèe Nabi Muhammad geudakwah, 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 ikheun pungo meukeue keu meulikot. Tanyoe beuhe-beuhe, tanyoe meulikot, meulikot keu gob. Muhammad, Nabi yang tercinta, meukeue pungo keu lé gob. Beliau tidak marah. Beliau rida. Teungoh geuseumayang bak Ka'bah, ijak Abu Jahal ubé raya imè batèe. Ikeuneuk tiek u ateueh geuh. Memang hana jadeh seumeureuga karena pertolongan Allah. Setelah beliau tahu begitu, dia juga tidak marah. Geupeumah, karena gangga nyan ureueng bangai-bangai mandum. Hadirin yang berbahagia, bahwa bahasa Nabi Muhammad, dakwah Nabi Muhammad itu dengan metode yang cukup baik yang diajarkan konsep dakwah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Makanya berhasil beliau. Modal dakwahnya dengan akhlakul karimah, lemah lembut sekali. Allah mengajarkan kepada Nabi kita, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Ini konsep dakwah beliau. Hadirin yang berbahagia, berhasil dengan baik. Bahasanya manis, didengarkan oleh orang lain, hadirin berbahagia. Dan ureueng teuingat-ingat enteuk peugah haba Nabi. Sehingga bak saboh watèe kheun lé Abu Jahal. Abu Jahal, Abu Sufyan dan Akhnas lhèe meuteumpat. Hai. Beuh peue resep ipakèk lé Muhammad na saya peugah haba ureueng meutumpôk duduek dan singoh ka tamong Islam jih. Nyoe meunyo tabiarkan habéh mandum awak tanyoe. Siga pike, sidroe pih han ék kupike. Nyang keujeuet ka jaga ureueng bèk toe-toe ngon jih, bahaya. Ureueng asai keuneuk jak nyang meurumpok Nabi Muhammad ikheun lé, "Eh, bèk keunan, keudeh kajak." Bahaya nyang beusoe beurani nyang iman keuh. Sehingga hai pike lé bak watèe malam, diak lom teuk peue geupeubuet lé Nabi Muhammad malam. Abu Jahal jak. Abu Sufyan tidak tahu kalau Abu Jahal itu sedang mengintip apa yang dikerjakan beliau. Akhnas juga jak, malhé jak, masing-masing merahasiakan. Lom tagoe nyan sidroe, tagoe jih sidroe, tagoe jih sidroe. Rupanya Nabi Muhammad teungoh baca Quran. Geubaca Quran, di awaknyan mangat até, meunyanyat até. Ikheun lé Abu Sufyan, meunyoe lagèe-lagèe nyoe sabe tadeungoe, tanyoe-tanyoe harôh taikot Muhammad. Nyoe meunyoe nyang tingkat geutanyoe nyang na keulompok, nyang na peungikot, nyang carông beu lagée nyoe keujadian. Peulom nyang deungoe lé ureuëng-ureuëng bangai nyang hana wawasan, ka pasti sajan Muhammad mandum bahaya that nyoe. Di Abu Jahal pih pike meunan, "Oma cukup rayeuk tokoh droe, hebat that droe sebagai peutokoh." Tapi meutumpok ikeue Muhammad. Akhnas juga begitu. Sehingga hadirin berbahagia suboh, woe. Bak woe walaupun rahasia, bak jalan meurumpok malhé. Ikheun lé Abu Jahal bak Abu Sufyan, "Pane woe? Pane na kuwoe inan?" "Peue inan nyan ikeue bak rumoh Muhammad kah?" "Mereka ka inan cit." Kheun keu Akhnas, "Keu Akhnas pane kawoe?" "Hai inan cit." "Peue buet ka tapeubuet nyoe?" "Mereka peue buet?" "Roh meunoe kuat tes-tes deungoe teuka." "Mereka, meuiloe jeuet tes." Ya tes-tes lah. Sehingga malhé saban. Ikheun teuk, nyoe bék lé-lé singoh bah. Takot meunarék geutanyoe teupeungaroh ngon aneuk-aneuk miet nyoe mamandum ikot agama Nabi Muhammad. Peue tinggai geutanyoe? Ka jeuem janji lom. Malam teungoh malam, itarek lom lagée tarek lé beusoe beurani. Jak lom. Watée woe meusapat lom. Lhée malam meuturot-turot keujadian nyan. Bak watée ka lhée malam turot-turot kheun teuk, "Hai, nyoe bubit-bit bék jak lé." Hai pike. Sehingga diutus teuk tokoh paleng rayeuk, Utbah bin Rabi'ah. Ihôi Nabi Muhammad. "Muhammad, kamoe meuteupeue bahwa gata aneuk meutuwah ureuëng carông, keuturonan gét-gét. Ubena ureuëng-ureuëng mandum nyang jujur, nyang gét akai, nyang gét moral gata. Tapi kami juga tahu, Muhammad. Meutateupeue lé gata, sadarlah, wahai anakku. Uroe nyoe keadaan masyarakat centang perenang pecah belah, itu gara-gara ulahmu juga, nak. Hentikan kegiatanmu berdakwah supaya masyarakat ini tetap bersatu." Nyan meunurot Utbah bin Rabi'ah. "Peue peureulée gata? Peureulée inong lagak? Kamoe pubaréh aneuk inong bak lapangan. Lé kamoe yue piléh sidroe, dua, lhée, ubena galak gata dan toh nyang na galak gata. Oh, enggak mau perempuan, mungkin perlu harta. Ubena harta kamoe, kamoe kumpulkan, kamoe jok gata. Bah gasien kamoe, kaya gata." Ini tawaran material. "Atau itu juga tidak mau, kami berikan pangkat kepada anda. Kamoe angkat gata jeuet keu raja, bah kamoe jeuet keu rakyat jelata. Anda sebagai pemimpin kami, wahai Muhammad. Tidak akan keluar keputusan daripada kami, kecuali keputusan itu sendiri duluan keluar di mulutmu, wahai Muhammad. What do you think?" Geuiem Nabi Muhammad. Hana tertarik dengan tawaran duniawi, hadirin berbahagia. Han geutuka lé Nabi dunia yang fana dengan akhirat yang abadan dan abadi. Itulah contoh, itulah uswatun hasanah, itulah best example in our life, hadirin berbahagia. Ureuëng syik bak meutuwah ayah yang berbahagia. Selanjutnya ikheun, meunyoe inong han katueng, harta han katueng, kerajaan han katueng, mungkin kah sakitnya. Mungkin na terkadang depresi jiwa. Mungkin kah gata aneuk meutuwah hana gét mental. Kami yakin dan percaya, óh lheueh kamoe peuubat gata akan puléh. Walaupun le bepeng, tetap kamoe peuubat gata. Pakriban? Nabi hana beungéh. Hana masalah, hadirin berbahagia. Nabi neubaca Bismillahirrahmanirrahim. Neubaca, hadirin berbahagia, surat Sajadah. Hamim Sajadah. Watée lheueh geubaca lé Nabi Muhammad, Utbah meutumpôk dudoe. Oh ma, jih kupeugah ngon nyoe jaweueb. Gawat lagée Muhammad. Tingat, nyang laén akhé jih geusujut Nabi Muhammad. Beudôh Utbah woe. Aku peugah jih, aku jak, mau paksa. Lagée nyang hase hana, droe-droe karam ceurot. Memang awaknyan duga macam-macam lagée Muhammad. Muhammad nyang ka lagée tanyoe duga. Hana peureulée atra jih, macam-macam udah hai teh. Nyan peugah haba raja. Trok keudeh teueng lé kaum, peue Utbah laén that lagoe. Kiban meunurot ka pike, meunurot lôn pike, Muhammad bai peubuet buet droe, tanyoe buet droe teuh, hana urosan sapeue pih. Laén that lagoe Utbah. Meunyoe bai laén, jak wakah. Atau bagaimana cara laén? Cara laén meunyoe meunurot lôn, tanyoe ikot Muhammad, habéh peukara, teungeut taéh malam. Oh, ka ilhab ka Utbah, meunyoe bai ilhab, sijak wakah. Tapi keh so Muhammad nyan. Kamu pikir bahwa Muhammad itu gila harta, perempuan dan sebagainya? Tidak, saudaraku. Dia manusia yang sangat berwibawa. Dia membaca bait-bait nasihat. Yang saya yakin itu bukan syair, saudaraku. Yakin lé Utbah. Meunyoe treb idang, habéh. Hai pike lé, isuntik Saidina Umar. Watée nyan Saidina Umar gohlom Islam. Umar. Kalau awak nyoe dong kabeh meuplueng-plueng dum nyan buet-buet Muhammad. Watée nyan na ureuëng nyang ka hijrah leubeh awai dong u nanggroe Habsyah. Nyan meunyoe tabiarkan Umar, awak nyoe habéh mandum icok lé gob. Óh trok keudeh singoh kuat barisan woe keunoe meuhôi taju tanyoe Umar. Ipat syedara gata habéh centang berenang, suami ladôm cre ngon ureueng inong pakon. Inong tamong Islam lakoe hana, cre. Meulintèe tamong Islam tuan hana, cre. Buet Muhammad. Nyang kai suntik. Beungèh lah umak. Meunyoe meunan, hana urusan awak gata, bah urusan lôn. Geutarek peudeueng. Hanyoe kon iem pidato. Kalon ureueng jak. Ka meunan jideungoe dakwah, seolah-olah ban tapék mata tentang sejarah nyan na ikeue deungoe, deungoe jak-jak. Geukalon lé Nuim, Nuim bin Abdullah. Nyan meunurot cara jak sampai tapaké. Kiban cara kupeugah. Umar, ho! Geuseuôt lé Saidina Umar, "Aku mencari si Muhammad bin Abdullah yang telah menyesatkan umat manusia." Oh, ka kheun buet nyan. "Umar, ya woe keudeh, pulang saja kamu, bahwa Bani Muthalib dan Bani Hasyim akan mengatur barisan, akan menghantam keganasan anda. Ingat, Umar." Rupanya ureueng bingkeng nunggu, meunyoe tapeugah meunan tamah bingkeng. Geujaweueb lé Saidina Umar, "Nuim, meunurot kudeungoe sang kah-kah ka keunan nah." Nuim meuya geuteuk, nyan nam peue keh. Kiban cara kuteubiet. "Umar, meunurot lôn ka meunan, peue cit? Meunurot lôn leubeh gét tajak uroe droe-droe dilée. Menurut saya lebih baik anda mengurus keluarga anda dulu. Adik perempuan anda bernama Fatimah binti Khattab beserta suaminya Said bin Zaid juga sudah mengikuti ajaran Muhammad. Nyan ilée tapeubeureh, bék awai teuatoe gob." Rupanya hai that resep nyan. Keu lé Saidina Umar, "Jadi si Fatimah lôn ka keunan cit?" Mantong tanyong. Balek arah Saidina Umar. Hana jadeh lé beurangkat jak seutôt Nabi Muhammad. Watée nyan ibu-ibu sekalian, bapak-bapak yang terhormat, Fatimah sedang belajar Al-Quran dengan suaminya Said bin Zaid dengan lewat seorang guru yang bernama Khabbab bin Arat. Khabbab bin Arat nyan nan ureueng. Man mian tanyong peue na Khabbab bin Guru. Tiba-tiba geudeungoe ureueng jak i luwa. Geukheun lé Fatimah, "Bang, Bang Said. Mas Said. Ipiôh lé baca Quran, ci peudeungoe su po su i luwa, itu tepat." Geukheun lé Said bin Zaid, "Meunurot bak jak sang bangkah pane na walai." Ka meuramah tanyoe. Paki bang tanyoe ka mawöt saja tanyoe. Seuôt Said bin Zaid, "Dak mawöt-mawöt kah aduen keuh." Lôn tho ku ipar ku sagai kambang ipar. Meunyoe keunong kah sigoe, ikeu mungken kali tujoh. Cok, kok Khabbab jak tho meulikot. Gurée jak tho. Di Khabbab hati meubahgia. Geumpa tan tapeuhan, tapi geumpa lokal. Maklum, wajar dan manusiawi sekali. Geujak aju Saidina Umar. Halo. Buka pintu. Soe nyan? Lôn, Umar bin Khattab. Eh, nya, nya. Buka pintu. Geutamong. Peudeueng bak jaroe. Watée peudeueng ka siman that Teungku meutuah. Said bin Zaid geukalon ateueh peudeueng, geutukui lé. "Fatimah, apa kalian pada hari ini sudah ikut agama Muhammad?" "Lôn kuteupeue awak kah ka sajan Muhammad, Fatimah. Peue nyang kabaca meunokon?" Hai cit ka geudeungoe. Geuseuôt Fatimah, "Nyang neudeungoe droe meunokon, nyang keu nyan nyang kamoe baca meunokon." Ka mita paké aju. Guru dia geutakat ateueh Said bin Zaid. Ditinjunya Said bin Zaid. "Jadi kalian tak masuk agama Muhammad?" Guru tham geutinju. Geutajok Fatimah geujak peubla. Beliau ingin melerai. Ya, ingin melarang jangan pukul suaminya. Ditinjunya juga adik perempuan yang sangat dicintainya, yang sangat disayanginya. Meutumpôk teuduek, meudarah. Ban ka meudarah hati meubahgia mandua. Geukheun lé Saidina Umar, "Paingat boh meunyoe ka katamong agama Muhammad." Geuseuôt Fatimah, "Kalau memang ya, kenapa?" Nyan Fatimah jameun nunggu. "Fatimah, peue lom? Hana puas ni lom?" "Sicok ayat-ayat Quran, peue ayat Quran kabaca meunokon sicok kalon that. Hanjeuet tok tuboh kuto bak ayat-ayat nyoe." Ka ngieng that Fatimah keuci mé keunoe sibaca that. Jak peusuci droe lé kon ka gleh that tuboh nyan. Jak mat ayat-ayat Allah. Pada akhirnya, hati berbahagia, beliau melihat apa yang dibaca oleh Fatimah. Geukalon hati berbahagia. Surah Taha. Geubaca, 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 nyang berbahagia. Leumo, leumo, leumo Saidina Umar geuteubiet. Ka geuteubiet lom. Ho geujak, geujak seutôt Nabi Muhammad. Muhammad pada saat itu berada di sebuah rumah, yaitu di Safa, di rumah Arkam bin Abil Arkam. Peubuet geutamong keunan, geutamong keunan ibarat geujak seutôt Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad isinan meutumpôk ubena sahabat-sahabat, termasuk Ali bin Abi Thalib, Hamzah, Abbas, kecuali Ja'far sudah duluan melakukan hijrah. Keunan geujak. Geujak Saidina Umar ingin meureumpok Muhammad keuneuk tamong Islam. Tapi orang lain kan belum tahu apa gerangan dia mencari Muhammad. Kalau pertamanya ia mencari ingin membunuh, tapi kedua kalinya tentu saja bukan, hadirin berbahagia. Karena ka geuh ayat-ayat Allah nyang geubaca lewat yang disampaikan oleh Fatimah binti Khattab. Ureuëng dalam rumoh nanggroe watée deungoe su tapak, meunan teumakot. Soe luwa? Sa meunurot ureuëng jak, Uma, kheun haba laén. Meunyoe Uma ka habéh, peue lom habéh teuh. Ngon ureuëng meupura-pura duek geuh, duek geuh, duek ya. Ata maklum lah, dak tanyoe ka meunan jih peurasakon. Bèk kheun, "Bareh, bareh," teuh. Mantong teungoh pike-pike, nyoe meunyoe keunoe, meunyoe meunoe kudong, rot toh tampa. Sehingga hana toh-toh mantong teumeunoe, nyan keuh watèe tampa. Salah tingkah. Sehingga di ureuëng nyoe na nyang teungeut, na nyang ya cukôp ya. Geutanyong lé Saidina Umar, "Na Muhammad inan?" "Na," geujaweueb lé Nabi. Di ureuëng ya peue kheun, keupeue jaweueb na. Sehingga watèe kheun, "Na." Geusot Saidina Hamzah, "Hai, bèk teumakot. Kalau Umar datang kemari ingin mencari perkara-perkara yang baik, atau kalau dia tujuannya kemari dengan baik-baik, akan kita layani dengan baik. Tapi kalau tujuannya sebaliknya, ini jawabannya." Maksud ini peue? Nyang keupeudeueng. Ha, di seumangat ladôm. Ha, itu ladôm. Selalu dua macam ih. Nyang ék seumangat na alasan, nyang treun na alasan. Nyang ék seumangat peue alasan? Nyan paih that, kana lawan, dan ada keudeh peue-peue, kana tanyong ilèe keudeh ilèe. Dang-dang bèrèh ideh, ka sit taplueng. Nyang itreun seumangat. Beuh keupeue meunan lé haba lé, keuminta pakèan. Reuncana hana ipoh ka jadèh ipoh. Reuncana sigoe, jadèh tujoh goe. Geutamong laju Saidina Umar, peudeueng bak jaroe. Geukalon ateueh Muhammad. Nabi Muhammad geutatap ateueh Saidina Umar. Pak, pandangan Nabi Muhammad meunyoe ka meukeue, meunyoe ka biet-biet kalon lé ureuëng, han ék kalon. Arti han ék kalon meunoe, kalah pandangannya. Pasti meunang pandangan Nabi Muhammad. Abu Lahab hebat ngon. Tapi watèe meukeue Nabi, suyoh. Meulikot nyan meunoe kucang, meunoe kutôp, meunoe kupom, meunoe kutampa. Watèe meukeue Nabi, leumoh. Di awak laén. Hamzah, watèe jih Nabi Muhammad cukup berwibawa, nyang berbahagia. Muhammad, pada hari ini dengan kesadaranku, kuakui kerasulanmu, Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah. Nabi Muhammad puji syukur kepada Allah karena pernah geumeudoa, "Ya Allah, ya Tuhan lôn, neupeukong agama Islam nyoe, kuatkan agama ini, ya Allah, dengan masuknya salah seorang daripada dua orang yang gagah perkasa, yakni Abu Jahal atau Umar bin Khattab." Jadi, menurut Nabi Muhammad, Abu Jahal termasuk dalam barisan ureuëng teuga, sehingga geumeudoa lé Nabi beutamong Islam dua droe ureuëng nyang gagah perkasa. Abu Jahal jeuet, Umar bin Khattab jeuet. Geukabulkan doa Nabi lé Allah Subhanahu wa Taala, geupiléh Umar, han geutueng Jahal. Awak laén, alhamdulillah mandum, Nabi ucap syukur kepada Allah, ka geuteurimong doa. Di awak-awak nyoe mandum. Nyang teungeut-teungeut meunoe ipeugah lé ngon. "Oi, beudôh, beudôh, hana jadi poh. Ngon, ngon, ngon." Cukup mantap, hadirin berbahagia. Kemudian hadirin berbahagia, awak laén meutamah laju beungéh. Saidina Umar geuteubiet. Geujak lam kawan ramé, pat na meutumpôk ureuëng geukheun, "Hai, lôn mulai saat nyoe ka jeuet keu peungikot Muhammad." Kiban? Na beungéh? Tahe ureuëng. Hana beungéh-beungéh keu Muhammad. "Halo, lôn ka jeuet keu peungikot agama Muhammad. Na lawan?" Kamoe hana meulawan Umar. Meulikot Teungku meutuah mita strategi pakriban cara. Muhammad dan pengikutnya selalu dihambat dan berbahagia. Sehingga tangienglah keridhaan para sahabat yang lain, termasuk Ali bin Abi Thalib. Geukheun lé Nabi Muhammad, "Ali, gata malam nyoe éh bak teumpat éh lôn, Ali beuh. Tangui peureukeuen seulimut lôn, supaya mangat ipike lé ureuëng kafé nyang éh nyan lôn." Ali, "Siap, ya Rasulullah." Kon bacut strategi nyan nyang dilakukan lé Nabi Muhammad. Cukup ampuh strateginya, strateginya yang handal. Konsekuensinya, tidur di posisi Muhammad tidur, itu tidak gampang, Pak. Cukup rayeuk. Man pakon geutem Saidina Ali peue karena bangai? Bukan. Tapi sebaliknya, karena beliau pintarlah, maka dia mau. Geutem, risiko geuteupeue, tapi beliau cukup hebat. Bapak dan Ibu sekalian yang berbahagia, watée ka trok peurintah Allah, yue lakukan hijrah. Geujak Jibril geupeugah, "Hai Muhammad," geuumumkan bak Nabi Muhammad, geubi thèe teuntang niet jahat kafé Quraisy. Karena ka lheueh iduek pakat ineuk poh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isarankan lé ureuëng, Muhammad nyan tacok tasak lam peunjara. Bah maté keudroe dalam peunjara, tanyoe bebas. Sot sidroe ureuëng tuha nyan hana cocok. Itamong Bani Muthalib dan Bani Hasyim, diprang geutanyoe, icok Muhammad dipeubebas. Mangkiban jih, meunoe mantong. Cok Muhammad, nyang sot awak laén lom. Peuduek ateueh unta, ikat. Ho, talét unta. Ho na iplueng-iplueng ih, bah maté bak jalan. Meunyoe maté u nanggroe gob, gob meudaleh, hana meudaleh geutanyoe. Nyan buet. Peubuet teujeuet, tanggong jaweueb hana. Sot sidroe ureuëng tuha, nyan hana béreh. Pakon jeuet meunan, Muhammad nyan meunyoe seulamat, sikrek teumé peugah haba, 10 droe ureuëng ikot, meuribée droe ureuëng ikot, iwoe nanggroe Meukah, ho kajak bak kah? Ka rabu keuh. Mangkiban jih, hai ureuëng tuha hai, meunurot lôn, ka deungoe. Pilih satu orang yang gagah perkasa dari setiap kabilah, dari setiap suku, masing-masing satu orang. Dengan sendirinya, ureuëng nyoe ramé-ramé nyang poh Muhammad, Bani Muthalib dan Bani Hasyim, ingin menuntut bela, payah pike-pike lé, ramé that nyang harôh dihadapi. Cocok, hadirin berbahagia. Nyoe keuh nyoe nyang praktekkan. Maka bak malam nyan, hadirin berbahagia, Allah geubi thèe kepada Nabi Muhammad. Ali geuyue éh bak teumpat éh beliau. Nabi Muhammad neuteubiet bak malam nyan dengan izin Allah subhanahu wa taala. Awak nyoe ka jaga dengan ketat. Ka lheueh diinstruksi lé komandan nyan, hanjeuet teungeut. Bèk teungeut, bèk teungeut, bèk teungeut, bèk teungeut, bèk teungeut. Dong, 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 moh. Dudoe meuteungeut seuradang lagèe polisi India. Mata teuhah, ureuëng teungeut, ureuëng teungeut, mata teuhah. Na nyang meusumpah minan. Ya jeungeuk u dalam. Oh mantong ureuëng éh nyang keuh Ali, keu Nabi Muhammad. Jeungeuk deuh. Nabi neuteubiet. Ali siap geuéh nyang meuneupatéh. Meunyoe tanyoe. Kiban cara nyoe éh lé inong, teumé teumong hana droe teumeuleung kibai peugah lé nampom droeneuh. Macam alasan. Nabi geuteubiet bak malam nyan, hadirin berbahagia. Geubaca surah Yasin, ayat Al-Quranul Karim. Abée saboh reugam neumat bak jaroe. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا. Trok bak ayat, فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Geutipeureuk abée, Nabi geuteubiet. Awai hana dikalon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kehendak Allah. Nyai dah pike nyoe dan bèk neupike, gabuek bandum. Nyang meunan neupike lom Nabi Isa manyak-manyak jeuet peugah ba, ya periksa lom. Hadirin yang berbahagia, Nabi neuteubiet menuju rumoh Abu Bakar. Geupeugah Abu Bakar menuju keudéh Guha Thur, Teungku meutuah, kon mangat. Leubeh kureueng 6 kilometer beurangkat ék keudéh wateuh. Neusipike jalan jameun, meujalan jinoe payah batai. Ya Allah, mencari ridha Allah, perjuangan Nabi Muhammad luar biasa. Ha, ék taikot lé geutanyoe sampoe uroe nyoe, oh taseumayang mantong kadang beu teuh. Geutatéh-tatéh Nabi Muhammad geujak. Taplueng Teungku meutuah deungon ureuëng lét kon mangat. Plueng nyang na ureuëng lét peunoh risiko, keucuali plueng keudroe lagée tanyoe plueng-plueng beungoh. Plueng-plueng beungoh tanyoe soe yue tan, soe piôh, soe yue piôh tan. Pan ada piôh-piôh keudroe dan tehek tapiôh, ada suet-suet nafah. Tapi meunyoe taplueng gob lét, kiban cara tapiôh, seudangkan ureuëng lét hana piôh. Keucuali tamupakat ngon ureuëng lét. Oi, pat tapiôh siat. Meunyoe hanjeuet. Coba bayangkan Nabi Muhammad lari pada malam itu dengan Abu Bakar As-Siddiq, teman yang cukup setia, penuh resiko. Hadirin berbahagia, nyan neuci bayangkan siat. Ikut di Guha Thur. Bacut, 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 keudéh-keudéh, sampai dalam Guha Thur keudéh. Nyan strategi sebelum berangkat u nanggroe Madinah. Iteumé kalon lé cuak sidroe. Itanyong lé keulompok Abu Jahal, keulompok Abu Jahal bangkai phôi tamong bak rumoh Nabi. Oh, baik kalon hadirin berbahagia, Saidina Ali dalam. Geubuka seulimbot Saidina Ali. Geutanyong lé Saidina Ali, "Peue na nyoe?" "Kamoe mita Muhammad." "Na kajok bak lôn?" "Na kajok bak lôn, sehingga katanyong bak lôn." Nyang keuh pike jih. Lôn nyoe, pike-pike. Teubiet, watèe teubiet peusalah Abu Lahab. Cit ka beuklam ngon aneuk poh hai kamoe, kata, neutham droe aneuk. Peugah ramè aneuk miet, na ureueng inong, peugah beungoh uroe, cok teuk. Sehingga budôh awaknyan jak bak rumoh Abu Bakar. Hana iteumé Nabi lam rumoh ngon Abu Bakar. Nyang na iteumé Aisyah, iteupuek sigoe, bèk rugoe tamong. Keujeuet buet teumeupuet-teumeupuet tanpa salah, jameun kon kana contoh. Hadirin yang berbahagia, lé yak lét teuk, watèe yak lét, karena yakin lé awaknyan, hai, nyoe Muhammad gohlom jiôh beuh, mantong nanggroe Makkah. Yak lét. Nyan sibayangkan siat, ilôn bri meuteumé piôh. Ya piôh meudeh, pane mungken. Meurumpok sidroe ureueng tanyong, "Oi, na ka kalon ureueng lewat tanyoe keunan dua droe?" Ijaweueb lé ureueng nyan, "Mungken ka lam guha nyan, nyan, tapi lôn hana kukalon. Jameun kon kampaloe ureueng." Ya kan? Pura-pura tahu, sok tahu. Padahal dia kan tidak melihat. Kenapa dia bilang mungkin? Di mana sebab keluarnya kemungkinan itu? Pat iduek mungken, meukalon hana. Bapak dan Ibu sekalian yang berbahagia, neusipike siat, neusibayangkan siat nasib ureueng dalam guha watèe deungoe. Mungken ka lam guha nyan, kiban nasib. Geutanyoe nyang mita gob tameuthon lam mon. Hai, na ka eu bulan, mungken lam mon nyan, nyan. Beureutoh mon. Ila peureulèe tameudoa, "Ya Allah, neubi lôn beujeuet keu mon sijeuem." Itamong keunan gob. Na imè sidroe ureueng nyang ahli carông, nyang ahli kalon jejak gaki manusia. Ikheun lé ureueng ahli nyan, hai. Aju beutôi bak guha, nyang pat nyoe na jejak gaki, mungken na lam guha. Neusipike aju lom siat. Kiban ideh lam guha manusia dua droe hamba Allah. Awai ka lheueh geupeuseungab, geupeuseungab Abu Bakar lé Nabi Muhammad. "Ya Abu Bakar, la takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Leupie lé. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ingat kepada Allah. Óh lheueh nyan, watèe deungoe, "Mungken ka lam guha nyan nyang geumeuduah bunoe." Meutamah goyang Abu Bakar. Geukheun lé Nabi Muhammad bak masa nyan, "Ya Aba Bakrin, ma zannuka bi isnaini Allahu tsalisuhuma?" Wahai Abu Bakar, andai kata kamu berpikir kita cuman berdua saja dalam goa ini, yakinkanlah bahwa Allah yang ketiga. Subhanallah. Kuatnya pegangan Nabi Muhammad kepada Allah Subhanahu wa Taala. Gab até Abu Bakar. Bai tamong awaknyan karena memang ka geuridha lé Allah, karena Nabi Muhammad ridha terhadap perintah Allah. Allah ridha dan geubantu ureueng. Keridhaan Tuhan merupakan jembatan untuk menuju keselamatan. Selamat Nabi Muhammad. Pakon? Bantu awaknyan keunoe babah guha ngieng teuk umpung ramitin. Babah guha kayèe meucabeueng, teuka ramideuen dibangon sutra, burông dara keunan ditoboh, akai jigadôh kafé ceulaka. Hai pike. Nyan sejarah awai-awai neudeungoe, hadirin berbahagia. Selamat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadirin berbahagia. Lhèe uroe lhèe malam sinan. Mudah-mudahan saja acara ini pada malam ini akan bermakna dan berfaedah, terutama untuk saya, dan mudah-mudahan juga bermakna dan berfaedah untuk kita sekalian. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Wasallim radhiyallahu. Terima kasih kepada Bapak dan Ibu sekalian yang telah mengikuti ceramah agama sampai selesai dengan bacaan doa. Semoga ada manfaatnya kepada saya dan kita sekalian. Di mana kekurangan, kejanggalan, dan lain semacamnya, kepada Allah kami mohon ampun. Kepada pendengar sekalian kami mohon agar diperbanyak maaf. Hanya Allah yang kita sembah. Kepada-Nyalah kita menyerahkan diri. Nasrun minallah, fathun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.